Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кил ӑшши кӑларӑма хатӗрлеме Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ялне ҫитрӗ. Унта Ираида Николаевнӑпа Николай Петрович Филимоновсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне илме тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ ҫак ҫемьепе пирӗн эфирта чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 19 сехетре паллашма сӗнетпӗр.